Monchu muligereria na gukwana ibona ndonsi asobereta semaragoba yabono chinga kichinde na ndengo kwaligania asemesa ya mangana mayanya ari gokomanyigati yare twabereto gukwaliganiria kurwa semambe yarenge ntambe weka chinse chigabono chiyabono maragoba kero yaragire Ensa Eyemo yabono maragoba litsukoni ya ramisi chitariki emerongevere neye mumutinyoka no mwaka bwikiri bubere na merongevere nebere na mange abereka gokolekana mubunge Odagoreti North Simbarati nigamo chiri mubunga obonchare perfectly oimeke anena sobo chori oboke wabo kolekana wose nomination sugotera sekema gya ODM na boigo chinga kicho abwatani kurwasa nsemo ya Kirinyaga igobono baganiri omurai we kyama kya UDA oyiro mukonyi w'omurai wense William Ruto komochora ani we guru ochikobe running mate yaye sobo chori obone boli bosio ayomona anda mangne bono kubora komavuta igongo cyukumanya senchira yobo ikirano litokubwatira nere kurasumuntu w'imanyereryo igakoroko Joshua Auta na injiritana n'enkoroko Vincent Onyancha. Na tigatumule kirango ensemo ya mangana Ensa Eyemo yabono maragoba ikaranso ikenkumanya senchira yobo ikirano amavuta nigagendrete kubura chinsemo anonyamaiga yomuwazina bwegensemo ya serikali kuraluna amavuta nigacha kirekoeneke okolende meje county ya Kisii wekaboni gomo chando bwa amavuta nigogendrete koeneke wase chinsemo unomulikito brand saginisena agotomanya Nonya magega yomo waziri otenenerete wizara ya inaji yomo Swat Monica Juma gochika na goteba mafuta y'ikigali gose petroli na isaine na bwego na base bitwa byonsi byo kobeka mafuta nigo gwekera bona mafuta yo aborete ase bitwa ange byonsi anene monoga igase county ya Kisii ase bona abarunde babere bakwemurungane gwetani omutinyo yo mobono magega yo koboro kwa mafuta egento gya turbanire nonya obonchereri ya sorogongo rwagusi ino murundi bwe pigipigi igase stage ya Kiombu stage 1 una moroje nkara stega egendo geto begeta sike bandaga na mafuta naro kiregendo una bono na boto kunye kuwa nga mafuta naro lakini tuachi koganya ego tuanyane nga mafuta tari gocha bona boko rainga litukiri gali atokongere gusama tuka atokongere ndoko magusino bochori oiga chikura na ichare tru muchando lakini mwana biashara wa boda etokumeti abana ba minto bale stage gai batike to boibi bagachaka korundi chipigipigi ende bekonya lakini mwana se kere bikone byatabereire mabuta bereri goli twasinyiru mabuta teyo Kenya etokumeti nga Kenya mabuta na togete turukana mabuta into matikera korosunga yago chairugochi boniga to chandegete chipibi cheto nchibwati mabuta boniga abana baite bamwete baira no oboibi boniga gake serikali etoko bolio urungu atangaza mabuta agureri goli mabuta na Kenya eriso etoko bolio masa serikali mabuta ya chete Kenya mabuta rasegete okone gold ya koligi ogo iketa oni eyo nyana mabuta tayo nando ira na gocha ne gali dikebi ya gatikete stage oni amura mite baboti uyu tokolia mabuta uno montokolie gold koroche ime omochando yo nigo akamono esekta yo basombi anene mona burunde ba boda abubondo bagoserere goche gotugutera rumoro rw'abachori bwo mwakoyo onye serikali tiro chikoligererio omochando bwo kuboro kwa mafuta gaiga sense ya Kenya serikali tuligeno amatuka ya makati gari terinde chikura cyaku igabachari aba Kenya enzo tunora mabuta tweligeri nande tosomeri abana ne sukuru ngo igorukire abamito bamwire ngabendo boibime bekonye kurwa baragerie family yabo bonige nandrodie tubungirete nyomba ntobwati besto kwa kanerent eliso neri mabuta tayo kolega asio kanerent abana bago bari gosome sukuru esengo jak tobwati mabuta ra kolega asgaki serikali sonja kwao tokonye twago soran tu sukuru mande ingo igorukire ntobate ngomenta murama goli chigari para ngomenta chira magoli ntotate kubolinga gaki ngiye koira abana sukuru bacho soma bono etopage tiboniga tokumeti ngitokona nyomba gotebia abantu baitonga gaki ngitoko ba muri bono tokumeti tokona twengente gosengi torakore nakimono kwa mwatole tuandamane ntu akakura onya mabuta tayo nakura ntoli gwaka bono egetenda wiri nigo bono gyatigaire asaba nanchi abwase bono liboliri nene ligenderere tekoba gati ye serikali ya Kenya anene mono ewizare tenenerete amafuta na boigo aboni amafuta ningo obwenererete komochigwa ingo reporter ya Ndizi TV eretarian Brian Sagini Isena
Biyamono omurikito brand sagini isena hasorobotirwa senjira yoboikira nubono gotigane brand sagini sena tomurikira ngo boigo ensemo yechisemi omoruki wayo mo bakakora matemo ya mana KCP na kanyana max timisa temeronge tane bere na kyanda 379 igobono yabero bakonguko gende skuru yaba muri ya kaplong abwasabire gakorangirwa kubwatakana Nobotaka bosongeretse enkayabo muri Keton Demo Steven nigata renkeyo na gotwariganiria oroboti rukubwatia. Kirenga kiamba chibu ya matemwa kubwatoku nigeko bo mochengo monena ase ya mate yaboro kigubali bagweta buya. Esabali ya Ndizi TV ni goto ikiase kenyoro kiage sure imea kenyoro manyerero woda senko umero moro kigu Steven moka ya bogonko. Nilifanya mtihani wangu kutoka shule ya malazi ya Bobembe na nikajinakulia alama 379. Nilifurahia sana maana katika hii nyumba yetu nili break record ya umwana keranyoreta matemo nagogete muno ngagoka muno saburio okoriro mukimu na twarenge komotebia nonyoeta matemwa KCP nigere na nginoro mutakanwa babwato obuo bamage Steven korangeri gwe secondary ya Kaplong okobe familia ye ebwato konyora gwainse efisi esukuru arangiriwa abana enda ngarusie efisi structure ngarigereria nganyore efisi ere igoro ngaratu ikonyara kogera nimbwato bokongo n'abana bamwabo bali mutwe bali university babere n'abana babande umungino yo abigete school ngwetera so kondiso mundo ero chiga kondiste bwensi sande nara kondiste miaka 8 sande miaka 12 yo obokongo mbororo bakonyo mwana yone mambia achokorolekana muntu uri wenja asikinyo kijitega Miss Poinda itaniadhiri kimasomo, nitaweza kukufa moyo na sitaweza kutimiza ndoto yangu. Maiga yogo taike richi basari na chi scholarship chirengete mechie bwato konyora gwainse nigo Margaret ne amata yaba bwato go saba samalia baya konyara kubasira elio Steven agenda lia marora yogo somana kobo monyagetari ando onse twari gusaba bokonyo yuroche dingane liga anyari ko bagago tokonyo bokonyo gocha so mwana oyo timbu atikende bunandeiga ngo chakera na enkuru mu chakano mpaka omweli chibesera bochiko chabora gaki na babwene takonyeke igakomboria maswali ngagongo soma mbere siku nikiweza kufaulu vizuri nitaweza kukuwa daktari nisaidie kijiji changu maana kuna hospitali ziko mbali bunde biro byenderete gosukange no gosoa kwa bana bekerasi gia kianda form 1 emechi skuru bacholete gosekorangerigu nigo bone ya mate yebwato gosemeri buna amasababo nanyare koigwekana koripotere taseni kia Ndizi TV korwa igase wodi ya Monyerero egotoka ime bunge ya Kitutu cha North elietaliane Ndemo Steven Biyamono omurikito Ndemo Steven azorobotirwa senchira yoboikirano kurwa se wodi yo ya Monyerero nokogene goitabuna abarai mbai mukige tambokero asokonyara gokonya umono yigikirania endoto yaye gotigana nayo tumulikirango nararia yaboigo asensemo yaba subati ubate birabuna igo bakira amaseganga yokonyara wetoria sokonyara wekenya kimagendero ekyombe kya subati abona baraba contractors county ya Kisine county ya Nyamira igo baburi abasubati bande kwebwatirania sibyombe elikwene kinkonyara bari wekenya ekero kiri 10 yensege ndreta gokonga kolengana abasubati abundi igo bate birabuna hachinga kechiga igo musubati abwente kwebokiriria na konyara wekenya asogo sebyombe na konyara kubwatia bande eli banyare gokina asobwamo tankoro kwa ire nyanchaka mtino umukonyi bw'umunyakerugo asekyombeke naende intekuru Nyamira bono n'abamintu batikire go kwana integete gotebana naki bari bare cyobise asito kwenda twasaba kiyasiti kakekera tuguta mugotororo n'abanyina torore na muntu onde bwensi na musacho onde bwensi ukire gosabe gasi ekiagera kera tokwenda cyobise gusaba kigasi nkonyora turi challenges kidogo muntu akahorara n'umungina alafu oko
okororana muntu utaiseini lakini twabasabirana naki gakina intunto iseine motorore buna abantu bande bonsi buna bagaka bande bonsi bagocha basaba kigasi mwakora kimwa bakonya na monginonde bwensi ore nkagari gaki nani ntutu achakirete insaria unechia yateba gakinjo kabamo na intwe erinde tunyara gokora kitogendera kwenda guchugusyo na ende tayina kigasi choka tokoridi still as a woman intofire tena naki ekiara no endi semanto achete go celebrate na bana ba children's home. Next time we are coming to Nyamira, we celebrate na bakungu na bangina erinde momanyana naki na bangina tore bali toruate lidianda dia society. Omukonyo mu county commissioner kurwa sensemo ya Kiumbu nigo bona nyara kumerana nabo nchiriria bechiro ya Kiumbu na gukwanera egekolegia kolekana bwango igama igaje binto kojia ase chireyo kolengana mu county ko omukonyo mu county commissioner yo ni ganya rekomochia bali begetenseme ya seganga yogo torie binto byale koya kolende ni gabange barokante kubiba ebinte byo na kobira igarugo kurogo tindibuna onde bwensi oratokene binto byasirete kurwa senseme ya Kiumbu igago mokeliwa egetambokere getindi kolengana nilichiko nigo chinga kecha mentrebu nabasa bange nigo babere bakorokana sensemo ya Kiumbu au bawaka korondo amone chikadi igatebire bunabasa barachikubwa tubono bawaka chikadi nabogo ne chinyomba chiri bawakera omonyene nyomba nachikoimokere getambokere getindi asoko beka korondo ase enyomba yaye nigo chinga kecha aberega kobolia baiboli kone kibuna ngo kwanda barabana babo gotwara chimbwa chingiya batarachikoimokere tambokero egetindi kolengana nilichiko. Leo nimekuwa na baraza baada ya mkasa wa moto ulikuwa Kiumbu town, na huu mkasa umetufunza mambo mengi kama serikali, kwa sababu wananchi wanalalamika mali yao iliibiwa na wenzao wakati mkasa ulitendeka, ambao walikuwa wanajifanya wanawasaidia lakini hawakuwa wanawasaidia. Na mimi naomba wananchi, wakati tunakuwa na mkasa tunakuwa na utu. Wakati mnasaidia wenzenu wakiwa wameathirika, tuache kupora mali yao, tuzingatie sheria na tukue na utu. Unasaidia mwenzako wakati mkasa unaendelea ama wakati ameingia kwa janga, si kuchukua hiyo fursa kuibia wenzako. Jambo la pili, ninafikiri hao wenye wanaiba ni wale idlers wanakuja town. Na Kiumbu hivi karibuni tumekuwa na youth wengi wanakuja town, na serikali imetambua kwamba wengi wa hao youth wanafanya gambling, wanacheza hii karate. Na mimi nataka kuonya hao wenye wanacheza hii karate kwa town. Na ninauliza landlords, nimerealize most of the landlords wanapeana nyumba zao zichezewe kamari. Hiyo si biashara inakubaliwa na serikali, na tukikupata tutakushika na tukushtaki kwa sababu ya kuabet crime. Jambo la pili, ninaomba wananchi ama wazazi, elimisheni watoto wenu hizi njia za haraka kupata pesa. Mtoto anaamka asubuhi anakuja town, kazi ni kucheza card, ataki kukusaidia wewe huko nyumbani. Elimisheni watoto wenu na muwale kwa njia inayofaa. Na gotigana na yu umugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo nigaumera gati ya barayikurwa se county yu anagokwanera enchira bago chiko kinebirengo byabo chinwa se county ya Nyamira. Nyaribo kagokwana litukulia lero ni gate biribuna iko bago chiko beke birengo biseine anekurwani oburere bwa kansa obwarokane abantu abange gutoka na borobwa sensemeyo iko chinga kecyate abuna oye osengati yemerobiryo bagendere kobeka bosyo bogo chikoigore kliniki ya kansa asensemo ya Geseneno iyo kutoka se county ya Nyamira. Treatment ya mapema ndiweze kupona. So kansa sio death sentence, sio kifungo ya maisha, naweza pona.
Na asensemo ya siasa na yagendete gukorekana anene maigaye kiama gia ODM kubwatuka certificate gochia sabarai ekreto kumurekera imeje county ya Kisii ni gobarai banyorete certificate chiri tukule goro asobo chikuiruke bandera ya ODM asobo choriyo bonene bole bosyo chinga kichumu bunge Odagoret North yubo koliye kero kyobo governor imeje county ya Kisii wetrase kiama gia ODM Simbarati igamo chiri mu bunge obonchale Paveri Oimeke anachinkwa na chia wangoiga Oimeke boigo ni garingenega yokonyore ticket ya ODM yukolenda tabetega koegwa ni gobona Jona ondie kia twe ticket yo asokolie karo kyo bunge asensemo ya bonchari arati ni gabo Paveri Oimeke komobwati Jona asobo choryo bonene bole bosio asokolie karo kyo jumbe ensemeyo no nabo Paveri Oimeke bono gago chikoligia ekaro kyo jumbe kurwa sensemeyo obuna atali gotumia kiama kende gyonsubuna independent candidate asobo choryo bonene bole bosio no mweshimo Oimeke timbwa tigende sandate ere abwate destiny yae n'abantu bonchali bamwete ndabwene tokoenda abuli abantu bamachoge babonchali ekera inchita certificate na enkolika inje simba no indero naiwe certificate yane nimaito Oimeke nechi forces chiae chiriba kona chiro chegazi nkuba denga ki genda morole nali mwagoserete abanchali no mujumbe utarakora no ene umwaka oyomo lakini naboko iboli nkiekebe Oimeke tinta tuko chibu era no mujumbe tu aberenere bunge lakini tigagenda nyole destiny yae yani future yae n'abantu babonchali tinta tuko na kendions konda matego konya my brother Oimeke genda konya na n'abantu bamino genda konyo ulioegwa certificate yo kurukujona na inchi nabona nyororo mna yalenge propaganda iliyo mukubu gabwata na aboli go mukubu go na aboli go bosongo na ikwire to mujumbo itu tigatike kugotoma mukubu yogo tigasabenga ki anyale ko kolero onye ko gose no na ebono egento kero nga kyenye ko igule bobe no maeta da alternative choko ikaralia bunge onye noku onye ko deba ODM ge kugona ekwanye vuat njota ko gendera sanda okoleki obwe kurworo iko inche binto binde byonse nga nimbwate certificate nko Oimeke timbwate certificate nko Oimeke certificate yaegwa ne party leader mwensi no mwenga abana abali party leader naye na certificate simba ta enkwenda ebanga CMC chons na china yananire ikongo sabanga ki tikatosikane Oimeke nje tingo kurama kano manyenge binto okora ne bibire nande yengo gosabiranya sanya ko konye enkoro yao ngwante betia enchomo nyine turi kuboli kura anara lindo kurura uja kondama ona my brother tiga ko bobe sabanya sae na bako goseseni onye go taite kugendera go chimoto na togo tigara boigo asa mangana lengete kiama kia ODM mana boigo na mangana lengete siasa sorongoro itoro gusitumulekere county ya Nyamira Oyokoliye kirgo kyo women repose county ya Nyamira Emily Nyagaramaka ukona kura somu jo Nairobi ni gate birebuna ni gobo choli bwa imegozi nominations we kiama gya ODM bwa kolekanta senchira engi yayo bwasyo no bwasyo ko wanchiriya konde wense gotayo nigo chinga kye nyaraga ko bodia bali babete bakubwa sobo choli weme ko bwatsi bali babwa asobo choli ubona ko buti certificate asogo chikuriruke bandara ye kiama kya sebirogo ime yorongorwa gusi nigo chinga kye chemiriate birebuna imeye county ya Nyamira na chukane kibuna nko mwakira baleko ko murayibwe kiama gya ODM rera morodinga eliko nyara ko murayibwenso gatano asobo choriyo bonene bule bosyo president togo support Raila Amolo Odinga era baba sera bo liberera eli italiana lia siasa ne liberera Nyamira county Bono eyenere team yeito ya Nyamira county. Twensi pia bantu bo DM rere tuacha. Engo kwana esauri ninche ngina bantu. Ninche mbabwata ababonsi. Liberera. Intwe to decide Nyamira county to support our fifth the president
Raila Amolo Odinga. Evyama vyetu mnatora 20p ekiama vyetu no ODM. ODM tuko tayari. Ekikere azimio la umoja. Azimio la umoja inawezekana. Erontore no mogoko. We thank God for this opportunity to be given this ticket. We are not going to sleep. We are going to work very hard. We know we have competitors, but we want to tell the people of Nyamira that these are the chosen ones. Ninwe gose ninwe. Erebo gose erebo. Bona bantu ba Nyamira. This is a team that is going to work. We are going to be together, and we shall deliver the certificate. There is nothing that was done wrong by the ODM nominations. Chikuranchi akorwa, chisem mbalimbali, oyo etwe na etwe. Bali barenke kogeji higher in terms of public opinion. The polls that were done, ntuarenge konyako West Chibesororo. So those who missed, Kamoranje, don't worry, there is always next time. The nominations were free and fair. Na boigo ayo kagenreto yo kuligia kirugo kyo bwemse kurase wodi ya umurende gotoka ime ya bonchari umanyakanta buna Emmanuel Yokero igobona nyarega kubuli amenye benseme yo kumubwati asobo cholyo bonebole bosyo eri kanyara komisi wodi ya umurenda na boigo ensemo ya bonchari ego chinga kiecha nyarega kubuli amenye benseme yo kumubwati yo kuligia kirugo kyo governor ime ya county ya Kisii goterase kiamagia ODM Simbarati na boigo no yo kuligia kirugo kyo Senator Richard Monyonga gweterase kiamekyo elikubwatira na sobo cholyo bonene buli bosyo injendenene ne kiama ODM kurwo murenda igo ngwira libageriga kubakira mu murenda bwensipi ngambi yamono asokora chinguru chiane chiringa mwaro lirenga macha ni monge ekiroge kyo bwe MCA ninyale kolete change na wata imuna ntubi kolibike ntore ready igo ngotambia mono nimbata imbi amono tingo kora lakini manyetenga munabona twanyorere kiruge keko twanya ticket ya ODM mambi nengo ngamole kirugo moko nge kirugo na injini kora alliance nabatebiri ngo hata kirambi amono na inde gendo kende ngeringa ati atoteme kuligireria abantu barakonya umurenda yito ntwire ne magasi nini ene nja twire ne magasi nini ngo ataite atobwatira na muntu achakire koro kyo kukuya asoko ngetie senjera ya mchucho na nyore ticket ya ODM bono ti atobwaterane to ende step wende eyo konyara ko make sure nga mwangira se county ya assembly eri gatonyare komesi mu morenda iko nende gento kende nkwirali bagiri gwakera umweshimiwa Simbarati incoming governor Kisii County ngambia mono asenginje through his effort he has made Kisii County at least to be heard in Kenya that Kisii County ndubwatobomo igo nkoteba mbia mono sana tiatubwaterane aso tokorau no governor yaito Simbarati aya mono yo mintu muima unyonka batwe direction una antu aba MCA so that tonyare kuba bwati ekere to abwatiri tonyare go chenga gusiye yaito igo no ndoro chitaya chakire na obomo bwa azimio 1 Kenya litukulia nigo batu alege ikaro asama gacho KCC miyo mucho Nairobi abwatani abanene bo bwa azimio 1 Kenya gati yabo umraiwe nsumskuru Kenyatta umraiwe kiamagia ODM Raila Odinga Kalonzo Musyoka gati yabande nigo batu alege ikaro na kubeka na goetie meroberio asbaru roboti ruabo na kibe yarigani tiboso bochoryo bonne bole bosyo asoko ne kingo chigoso abara senyumba yobora ya sobo chori bogocho koleka no mutinyo gatano na gatatu umwako yegabo chiri bubere na merongebere nebere gati yemerobiri libabekire no gocha komochoro mokonyi obo mobwazimio 1 Kenya oyogo chikoruke bandere ya sogo chigo konyana no yokoliye krokyo braiwenso boy goro muraiwe kyamma GODM Raila Odinga nigo chinga kiechi banyaragote ya bunamba chikoenekia asobo cholyo bonebule bosio obo mobwa azimio 1 Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Council under the chairmanship of His Excellency the President and attended by all the members of the council held its inaugural meeting at the Kenyatta International Convention Center today and held fruitful discussions including reaffirming the party's commitment to ensuring that the forthcoming general election is characterized by sober contemplation and debate
on key national challenges, among them uplifting the well-being of all Kenyans, eradicating corruption, respect for dissent and views of others, peaceful campaigns, a stable post-election economic environment, and a united, inclusive, fair, and prosperous nation. The Council further resolved, one, mandated the National Coalition Executive Committee to immediately recommend suitable qualified individuals to be appointed to the following party organs: A, Coalition Election Board; B, Coalition Elections Appeal Board; C, National Disciplinary Committee; D, Dispute Resolution Panel. The Council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate suitable candidates for nomination as the deputy presidential na umuliki w'ekiombe ky'abakori emirimo kotu Francis Atwoli ni kubono niga amochirie abakenya bakurusigwa kuraiga sense ya Kenya gochigokora emirimo chinse cheisiko. Atwoli niga tebire buna bange babo nigo bagendere guchandika ekero bagochigokora emirimo chinse cyo egentagania serikali kumuke getambokero kyabwango na kubeka nsese yo koigwana bali bakwenda chinse cyo na nakibabwente koirana na komanyana kibagendrete ekero bali chinse cyo Chisco. Representative of the people, or we are representing ourselves? Can we be able to talk without looking behind who is listening to me? And what will he or she say? Can we be able to do that? And that's why I'm telling you vividly here, that those our daughters who are dying in Saudi and other places, they are dying with the consent of their own government that is supposed to protect them. So the Minister for our internal issues, the Minister for Labor, the Minister for Foreign Affairs, they must assist His Excellency the President by outlawing these rampant so-called employment agencies. These are bad people with briefcases. They don't care. They are involved in trafficking of persons. They should be arrested and be locked up. They are merciless people. They are more worse than any other human being living. Monchu muligereria na mange toa kwaliganireti kolende ayo monenda mange chikora isazo chiabo tokoni ngena ndasemesega nyare go kumanyia asenchera yobo ikiranumbia mono haso gochora gotengera Ndizi TV obonsubo mugusinyura na bogochora Ndizi TV bunegete seni kyao na mbeyemo kiryo gotengera otari kuwakanira nonye ne sumoni asokolika ujumbe nyinga osese mwes go seo chakaneria takuza kuza niko liko na KUZA olikireta kuza otumegochia sen namba Eyemo isano nemo enoti Eyemo likireta kuza otumegochia 15601 ilikonyara gochora Ndizi TV ni gatsendikiona namba Eyemo kiliyo watengera otali wakanira rutobwatanira cross umuntu wimanyirerio igakoroka Joshua Auta watobwati gochera nsemo ya mtandao Ndizi TV News ina nsemo ya Facebook na bigansemo ya YouTube na bakonyara buna Ndizi TV News tomeranisa tochia botuko aina nda mange tigaya kiro musumali gabuleterane nkoro Vincent Onyancha.